Mana tulisannya? Oh, tulisannya kebalik di bawah tuh. Nah, itu dia. Jadi. Hah, banget sih lu. Jadi yang baca. Jadi, ini pasti gara-gara Mami makan sayur nangka yang tadi. Mami pantang banget buat makan sayur nangka itu. Kalau makan sayur nangka itu, susuk yang ada di muka Mami jadi hilang. Apa itu susu? Susu sapi. Cermin, coba. Aku cantik kan? Dia pasti cantik dong. Kalau nggak cantik, nggak mungkin aku bisa menikah dengan Ki Aram yang punya banyak tanah dan ladang. Emang ramuannya Mbok Urip ya, emang manjur. Mami, aku mau pakai perhiasan. Oh, nah bebe. Yuk, jangan dibawa semua dong. Ntar kelihatan banget kita kayaknya. Ntar kalau ada kamera-kamera tetangga nih yang pada nyorot kita viral gimana? Hah? Minder dia ntar pada. Aku mau pakai kalung, Mami. Aku mau pamer. Pamer. Kalau urusan pamer sih, Mami setuju aja ya. Karena kamu harus menumbuhkan jiwa pamermu. Dan harus selalu berkembang. Cantik. Oke, kalung. Cantik banget ya, anak Mami. Gimana, mana? Mei, bentar. Kok Mami denger suara-suara gembel teriak-teriak kelaparan di perut kamu? Iya, Mami. Bukannya tadi kamu udah makan tumpeng? Itu cemilan, Mami. Mana ini si Wati nih? Wati! Wati! I'm coming, ya. Kambing kali lo. Dari mana? Habis ngisi air dari air terjun buat Nya mandi. Nyak, barangan aja manggil Nyak. Manggil apa? Manggil apa? Mei, apa? Ma? Mahmud. Laki dong. Mami. Ya. Ma. Nggak usah deh, nggak usah deh. Lo kan bukan anak kandung Ai kan. Jadi panggilnya Nya. Nyai. Jadi sekarang masak. Gasnya habis, Nyai. Ya pakai kayu bakar kek, apa kek? Kayu bakar habis. Ya apa kek dijadiin kayu bakar? Ide dikit dong. Oke. Bentar ya, Nya. Lah, Ngapain tuh? Jangan bangku juga, lu bakar. Iya. Yang nyolok ya. Nyolot. Nyolok kan listrik nyolok. Nyolot. Cepetan jalannya. Ada urusan apaan nih? Saya kemari mau memberikan kabar. Kabar baik apa kabar buruk, Pak? Belum dong. Kan saya belum ngomong. Tapi saya udah ngeduga nih dari muka-muka kamu bakal nyampein berita yang kagak enak nih. Iya, betul. Hah? Berita apaan tuh? Ki Arang telah berpulang. Hah? Berpulang ke mana? Pulang ke rumah? Kagak ada, ini kagak ada di mana? Ki Arang telah berpulang ke Rahmatullah dan dimakamkan di luar negeri. Ini nggak mungkin ya? Impossible, impossible kan? Ya, nggak mungkin, ya nggak mungkin, ya. Ya nggak mungkin. Lo nggak nyebarin berita hoax kan? Lo nggak nyebarin fitnah kan? Oh, enggak dong, ini real. Jadi bener! Mami lo meninggal! Bagaimana? Ya, Mami meninggal, ya. Nggak mungkin, ya. Mami meninggal, ya. Nggak mungkin, ya. Tapi ada amanah nggak dari laki ayah? Ayah bacain aja ya. Boleh. Amanat dari Ki Arang menyatakan bahwa seluruh harta kekayaan Ki Arang akan jatuh kepada And the winner goes to... Situ mau bacain nominasi. Oh iya, maaf, saya salah. Jadi di sini diberitahu bahwa seluruh harta kekayaan Ki Arang akan jatuh kepada Snowwati. Gak mungkin! Mana tulisannya? Wih, tulisannya kebalik di bawah tuh. Nah, itu dia. Jadi, jangan sih lu. Jadi yang baca. Jadi, warisan ini bener buat Snowwati. Ya udah. Masa ayah bininya nggak dapet sepeser pun? Hah? Masa semuanya buat Snowwati? Nggak mungkin ya? Lu nggak ngarang kan? Kagak. Sekarang, get to the out. Get out! Ini urusan keluarga, nggak usah ikut campur! Hah? Utakin lo! Oh, bagus ya. Bukannya beberes rumah, malah pada ngobrol. Mpok Ida beserta keluarga, jangan ngajak ngobrol si Wati, dia masih banyak kerjaan. Emangnya Mpok Ida ada kerjaan kalau ada yang beranak doang. Bubar semuanya, bubar. Mendingan kalian semua bubar deh. Soalnya Nyai kalau udah ngomel suka ngacak-ngacak toilet umum. Kita bubar ya. Waalaikumsalam. Wati. Mana? Katanya lo lagi nyiapin makanan. Kok kagak ada di meja? Hah? Kan tadi Nya suruh Wati nyapu. Kan bisa, lo kan punya dua tangan. Yang satu nih, tangan yang satu lu nyapu di halaman, yang satu lagi lu masak di dapur, begitu. Di sana pergi, berburu, cari tuh Wati. Lah, gimana caranya berburunya? Lihat tutorialnya bagaimana cara berburu. Nyak juga mau pergi, ada urusan. Mei, Nyak pergi dulu ya, jaga rumah. Oke. Nanti kalau ada nagih utang, bilang aja Nyak lagi motongin duit di hutan. Oke? Oke. Apa? Lu minta gue bikin racun? Sorry, gak bisa. Gue dukun baik-baik. Mbok, Ayo kan tadi ngomongnya apa? Minta ramuan, bukan minta racun. Minta ramuan untuk menyingkirkan seseorang pergi, kalau bisa selamanya. Nanti sama aja racun. Mbok, ayo dong Mbok, bantuin Aye buat menyingkirkan si Snowwati. Snowwati? Snowwati anak tiri elu? Iya. Mbok, bantuin Aye dong. Kalau si Snowwati kagak disingkirin, ya, harta warisannya Ki Arang semuanya jatuh ke si Wati. Aye bakal jatuh miskin, Mbok. Percuma dong ya. Ayo udah cantik-cantik begini, minum ramuan dari Mbok Urip, sia-sia. Heh, sekarang itu lu udah hidup enak. Anak tiri lu nurut, serakah bener lu jadi orang. Udah, lu pulang. Gini aja deh, Mbok. Gini aja deh, Mbok. Gini aja nih. Aye punya tawaran yang menarik. Gimana kalau ini berhasil semua, ya, setengah harta milik Aye, Aye kasih ke Mbok Urip, ya kan? Jadi Mbok ini nggak usah capek-capek nih tinggal di gubuk reot kayak begini. Ntar Mbok Urip bisa tinggal di apartemen, villa, hotel kalau bisa, ya kan? Gimana? Nehi, nehi, nehi. Gak bisa. Udah sore, lapak mau ditutup. Gua mau makan lapar. Bau karat. Penyir, pelit, suci. Kalau aja nih Aye bisa nyihir, nggak mungkin Aye minta bantuan sama dia. Hah? Kenapa, Nyai? Ngape? Ini semua gara-gara lu ya. Kalau lu kagak ada di mari, Aye kagak mungkin nih marah-marah begini. Ada buaya, ada ikan asin. Aye cuman mau nanya kenapa jadi salahin? Panen padi dimasak jadi beras. Hah? Emang cuma Snowwati yang bikin Aye gas. Udah deh, Wati ya. Sekarang lo pergi dari sini and get out from my house, please. Artinya apaan tuh, Bos? Pergi dari hadapan gue. Angsa berenang, ayam berlari. Artinya? Kalau Nyai nggak senang, Nyai aja yang pergi. Oh, berani ya Anda ngusir saya, ha? Makan gula pasir pakai kedong-dong. Artinya? Nyai ngusir, nggak terima dong. Udah kurus giginya ompong. Udah diurus, masih bisa ngomong, hah? Wati, denger ya. Rumah ini diwarisin Ki Arang buat saya, bukan buat kamu. Jadi kalau saya nggak suka ya, lu lah yang pergi. Apa? Rumah ini mau diwarisin buat Nyai? Gak mungkin. Rumah ini banyak kenangan. lo itu udah meninggal pas ngelahirin lu. Ngerti nggak? Ah, sekarang babe lo juga udah kagak ada. Oke, ayo pergi. Hayati sudah lelah. Bukarat. Apa jadi Hayati namanya? Kapal Van der Wijk kali lo. Oh no! Muka kok jadi keriput gini, kayak jeruk purut. Muka Mami kenapa? Tahu, ini pasti gara-gara Mami makan sayur nangka yang tadi. Mami pantang banget buat makan sayur nangka itu. Kalau makan sayur nangka itu, susuk yang ada di muka Mami jadi hilang. Apa itu susu? Susu sapi. Itu susuk, ini susuk pakai K dari dukun Mami yang buat kecantikan wajah Mami. Muka Mami ke nenek-nenek magic. Muka udah kayak begini, magic dari mananya? Ah, it's a really bad, May. Ngerti nggak? Mami harus balik lagi nih ke Mbah Purip. Bener-bener. Mei, Mami pergi dulu ya, oke? Mami bye-bye, jaga rumah, oke? Ngerti? Oke, Mami pergi ya. Bye. Bye. Ribet banget. Ah. Soal pakai baju begini nih, urutan begini. Perjuangan banget. Nih, kalau naik ojol kagak ada yang mau nerima nih. Sekalinya ada yang nerima juga ya. Bisa nganter kagak bisa pulang. Kalau kagak perlu-perlu banget, males banget ke rumah tuh dukun. Gimana tuh dukun jutek lagi. Ih! Apa nih? Ini datang lagi dah. Ini yang ngikutin gue berharap ada ojol yang datang, malah lu yang datang. Gue nggak mau dianterin sama lu. Ah, please, jangan makan aja daging aja pahit. Sepet. Kemarin macan aja makan daging aja dilepain lagi. Main-main, bilang-bilang dong. Ini sih.